Ini mifonya enak, lembut juga, sedikit kenyal. Nih. Daging lembut. Ini tunjangnya nih, tunjang nih, gue penasaran nih. Jadi kayak ini ya, jadi kayak apa? Soto Betawi ya, soto Betawi yang bening guys, ada tunjangnya. Ya, bismillah. Ini boleh nih masuk list daftar kalian nih buat makan pho. Tapi sebenarnya makan tuh gini guys, nih, cocol sini. Ini tunjang sama urat ya sekalian.